Ia, ou te muai faatulou i le saofaiga mamalu i lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Toeaina Karima, faapea foi ia le tulou ia le tama penisione ia Viliamu, o le lona lua lea o lupe faalele a lenei Ekalesia a o avea ma faifeau o le aulotu. Faapea ia le Susuga i le Tausi Matagaluega. Fai mai lou toalua ia te au, Ia e manatua se mea lelei e faia e se tasi ia te oe. Ou nofonofo ai i tua ma ma tomanatunatu pe onomea sau tala pe leai. Ae ua ou manatua le upu a le Alii, fai mai, A e taunuu i Kanana, ia e manatua ona faafetai. O le aso 10 o Novema i le 2001, na osi ai le ma feagaiga ma le malu. O le uiga o lau tala, o le aso lea na ma masani ai ma le tagata e suafa ia Lemalu Saeni Tuisamoa ma lona faletua ia Asia. Vae atu le saofaiga a le Susuga i le Aao Fesoasoani ia Fui Ropeti Nashu ma le faletua ia Wini ma le Ekalesia. Ou faalogologo mai molimau, ua ou fiafia la ma faamalosia ai lou loto ou te tulai, leaga e le o maua e se molimau le mea lea la ou talanoa atu ai, leaga o le mea e taua i lou mafaufau. E le tauilo fanau a tupu, upu ia a Samoa. O le malu saeni, sa ia auauna le tupu i le faatauvaa o le tagata nei tulai atu. Mo lo outou silafia, o lou igoa o Kuinireti Apitauauna Faapae Iakopo Isaraelu, le toalua o le faifeau sa galulue i Sulu o le Ola. Taimi uma e taunuu, ma te taunuu mai le aulotu, fai toegatupe a le aulotu e ala i le hausi. A ou alu la i le e ave ia mea o le faleaiga i le hausi, tagata muamua lea e muamua ou tau i ai, o le malu. Salusalu lava le otaota i fafo. E taga'i mai loa le malu ua tu lau taavale, ia susu mai loa le malu, e te moomia le fesoasoani? Fai atu, a e lailoa. I lou lagona, o ai le faatauvaa o le tagata ae faamaloulou ifo ai lenei tagama matua vaeatu paia o suafa. Ae sau lava le malu sii lau ulo, sii au mea o le faleaiga i totonu faatasi ma nisi tama matutua o lo o alaala mai le Ekalesia lea PIC. Aua e pei o latou lava e tele ina o atu e fesoasoani i le ausi. E le mafai ona ou alu i le fale e le i faia le faatonuga a le malu ia Puiae, lea na ou vaai ai ia Puiae ua matua lava Puiae. Ia, ma nisi o fanau, vaai se meaai a le faletua. Ona o le faatonuga lea lea e fai ai, ae mafua mai le faatonuga lea i le aiga tausi faifeau. O lona uiga lea o lou tulai, leaga o lima na maosiosia i le agalelei ma le alofa se i asu se ipuvai, o le tagata ese. Na ala ona matie le saofaiga a le lalolagi, ona o le igoa o le Atua. Sia, lea ua alu le malu, ae ua ou tulai e fai au ma sui o maua ma Iakopo, se i faaleo le ma agaga faafetai, faapea le aiga. I lo outou agalelei ma lo outou manatua ane, e le i finagalo ai pe manatu ane, e ese le tapuaiga, ae na laugatasia i lo outou finagalo ma la outou silasila, e tutusa tagata uma. Le ala foi lea o le maua loa o le tala, sau loa. Fai mai upu a le atunuu, pe laufalavao lava pe $1 44 fai mai e lou toalua, a ua tau ane ai na manatu mai lenei loomatua. Ia tafimala le malaga a le malu i le saofaiga a agelu o le lagi e patipatia ai le au tautua sa galulue ma le faamaoni. Ae fai mai upu a Faaaliga, o ai latou na? O i latou ua uma ona taina o latou ofu, ma ua faasinasinaina, ma ua saofaga i le faavavau o le Atua. Ia manuia lenei afiafi, manuia ia le sauniga, ae ola lenei tamai lomatua. Faafetai.